Lungdam maw? Zingsol TV pan kong muak kik uh hi. Damdam maw? Myanmar gam thuneite le Myanmar gam leilu lama om Catholic siadaw pawlkhat kimuhkhopna nei uh hi. Ni tukha 15 ni Naypyidaw ah Kawlgam thunei ahi Daw Aung San Suu Kyi le Duh Tamada ahi Pu Henry Van Thio tawh leilu lama, Kawlgam leilu lama om siadaw pawlkhat kimuhkhopna nei uh a, tua sungah GZA makai ahi Bishop Felix Lian Khen Thang zong va kihel thei hi. Hih kimuhna sungah kikupte uh ahih leh Kachin gam le Shan gam a gal kidona a khawl theihna ding le hih gal kidona hanga haksatna a tuak galtai mipite a dingin ah thu kikupna nei uh hi ci-in ah hih pawi sungah, hih thu kikupna sungah a kihel Reverend Gaw Lu in ah genkhia hi. Paletwa in district khayai a ngah theihna dingin ah lungphona kinei. Zogam Paletwa khua ah tukha 17 ni-in ah Paletwa khayai a ngah theihna dingin ah Paletwa mite in ah, Paletwa khua mite in ah lungphona nei uh hi ci-in ah hih lungphona nei a makai ahi U Pi Yu in ah Zingsolte kiangah hong gen hi. Hih pen a hun zingsang 11 panin ah 11 le lang hun sung hi-in ah mipi mimal 80 val in ah lungphona nei ngeingai uh ci-in ah hong gen hi. Hih a lungphona uh a hang pen pilsinna lam hi ta leh, ki-ukna lam hi ta leh zum khempeuh khayai bek a om ahih manin ko kiangah pen kizopna lampi, kizopna haksatna tawh kisam lua ka hih manun ah khayai a ngen hi ung ci-in ah Zingsolte kiangah hong gen hi. Aman a genna, nidangin Mangkang hun lai pekin khayai ngah khinsa hi ung. Kawlgam in suahtakna ngah ciangin Chin Hills District tawh a kigawm hi a, tua kipanin khayai a ngah nawn lo hi ung ci-in ah, township ciang bek a ngah zo hi ung ci-in ah Paletwa in khayai a ngah theihna dingin ah a makai ahi committee lak panin ah secretary ahi U Pi Yu in ah hong gen hi. Hih lungphona tawh kisai in ah amau i deihna khempeuh pen media-te kiangah gen dingin ah zong lai zong ka bawl laitak uh hi ci hi. Hih Paletwa khayai ngah theihna ding pen tukha 2012 in ah committee a kiphuan uh ahi hi. ISIS migilote thuthang omna hangin ah Myanmar gamgi, Myanmar gam le Thai gamgi ah lungchung i uanthan kikhan. Tanintharyi tai sung ahi Thai le Kawlgam mi gamgi kikal ah ISIS te lut thei cih thu kiza ahih manin ah, tua tawh kisai in ah Kawlgam palikbu, Tanintharyi tai a om palikbu Nimiu in ah uanthan, lungchung i uanthan kikhan hi ci-in ah gen hi. Hih tawh kisai in ah nunglam in ah ISIS te pen hih Tanintharyi panin ah Thai tawh nesat panin lut thei cih thu kiza ahih manin ah hih ahi hi a, hih bek hi lo, hih bek tham lo in ah Malaysia lam pan hi ta leh Thai lam pan a hong lut Bengali te zong kidalkholhna hi ci-in ah gen hi. Nidang in ah hih gamgi ah sakhan khat ah palik pen mi thum ta om hi in ah, tun sakhan khat ah palik mi nga kikoih in ah thautawite ahi zong, amau i zat letnette zong a hoihzaw kipia hi ci-in ah gen hi. Myanmar gam sungah zinling tehna set kikoih ta ding. Myanmar gam sungah zinling cianga a hatna bangzah cihte a hun lapin mipi kiang piakzawh theihna dingin zinling tehna set kikoih ding cih thu kiza hi. Hih set pen Kawlpi tawh, Mawlaih tawh, Tamu tawh, Naypyidaw tawh, Mandalay tawh hihte a kikoih masa ding a, lampi tawh a kigamla lo le mi a daihna mun a kikoih ding hi ci hi. Hih sette pen Singapore a om Nanyang Technological University le Myanmar gamah zinling tawh kisai committee kipawlnate na sem ding uh hi. A set pen 20 kikoih masa ding a, mai kha ciang kipan ding hi. Myanmar gam pen zinlingna munah om thei ahih manin Sagaing a nawkkha mun pen lauhuai pen hi ci-in ah hih committee te in ah genkhia uh hi. 2011 kumin Tali zinling le 2012 in Thabeikkyin, 2016 in Sagaing zinling a, hih Sagaing zinlingna munah Bagan a om tattung tampi tak nungkumin kisia hi. Tua ahih manin ah hih zinlingna munte ahih leh Sagaing zinlingna pen a lauhuai pen ci-in ah genkhia uh hi. Yangon khuapi sunga khuasung vakna nga a kizang bus thak ahi YBS pen a tuang mipite a dingin lem nai lo cih thu kiza hi. tu kha 16 ni in ah Mathata panin ah YBS ah mawtaw thak kilai in ah tua tawh kisai in ah a tuang mipite a dingin ah lem nai lo ci hi. Bang hang hiam cih leh hih a mawtaw a lampi lah kibang nawn loin a mawtaw zong nidangin 300 panin ah lai 60 bek hi in ah a mawtaw ngiat zong kicing nawn lo ahih manin mawtaw a pai khempeuh kigak in ah kita nawn lo ci, ci-in ah mawtaw tungah tuang mipite in gen hi. Hih tawh kisai in Yangon khua sunga om kipawlna a tuamtuamte in ah hih mipite a dingin ah a khong in ah bus hi ta leh taxi hi ta leh palikte in amau mawtaw tawh zong a painopna uh puak a, hih a puakte sungah Honda Fit Club pan U Ye Men in ah hih pen ko zong sawtvei huh zo lo ding ka hih manun Kawlgam kumpite in a manlang thei pen ah a vaihawm ding uh hi ci hi. 17 ni in ah Yangon Dai Wanji Cho U Phyo Min Teng zong bus tuang in ah Yangon khua sungah vak in ah hih bus a zang mipite kiang in ah hih a lem nai lohna pen tawh kisai in ah nong ngaihdamsakna ding un ci-in ah thumna nei hi.